Mae, qué bueno que pudieron venir, en serio. Ah, sí, claro, mae, si supiéramos a dónde sí, estamos. Sí. Mae, de hecho, mae, que estamos, ¿eh? Mae, y yo estoy acá, ¿usted no sabe lo que ha pasado aquí hace como 40 años? Mae, con esas varitas de historias de miedo no Mae, empiecen, mae. mae, porque- claro que eso a mí no eso no me gusta, existe, mae. mae. Sinceramente, mae. ¿Qué pasó? Dime, que estaba una pareja hace un montón de años, y yo estaba en el carro y llegó un mae loco, les cortó el cuello a los dos. Mae, qué jeta, mae. No, hombre, mae, con permiso, ¿Qué mae. Sí. habla, mae? a mí esa ¿Qué no me habla, cuadra. mae? ¿Qué habla? Me voy a ir al carro. Barito, Eso, ¿no mae. estás sabiendo la hablada de Fabián, mae? Ma, Barito, Barito. Que ahora te va a ir, no, mae. Ahora te Barito, ¿Y mae. usted sabe aquí dónde está ese mae? A la parte del carro, y no sé por qué me llevaron a esos Ahí, Sí, pero que este mae no sabe el carro, va a llevar otro vecino, mae. Entonces, pero, ¿para dónde va? Para el cargador del cel, que Pero, ¿por qué es lo que tiene miedo? no, no. No va a llevarlo, tranquilo, mae, Pero- tranquilo, no coma gallina. No, pero yo, cualquier vara yo voy ahí, mae. Mae.